Mirëdita, dobar dan. Por me respektu mediat edhe në gjuhën serbe edhe në gjuhën shqipe, unë do të prononcojmë dy gjuhë, për shkak se ambasadori edhe një gjuhën serbe, s'pa fillimisht do të filloj me konferencën e gjuhën serbe. Dobrodošli na ovu konferenciju za štampu. Meni je bilo danas izuzetna čast da dočekam na prvu posjetu u Bujanovcu i u ovom regionu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, koji je odmah po preuzimanju dužnosti video za shodno da posjeti naš region, čime stavlja do znanja da je Sjedinjenim Američkim Državama stalo do stabilnosti ovog regiona, do prosperiteta i do boljeg života za sve građani koji ovdje žive. Mi smo imali dosta konstruktivan razgovor po određenim pitanjima, pre svega odnoseći se na integraciju Albanaca u državne institucije, na ekonomsku stabilnost, odnosno ekonomsko jačanje ovog regiona, na priznavanje diploma, odnosno druga pitanja koje se tiču obrazovanja na albanskom jeziku, ali također i ono što je ključno za razvoj i prosperitet našeg regiona jeste stabilnost, očuvanje stabilnosti i bezbednosti naših građana na ovom prostoru. Jeste Preševska dolina jedan od regiona koji može imati širi uticaj na širi region i zato je na nas obaveza da se zajednički zalažemo da tu stabilnost i kreiramo i sačuvamo zajednički sa našim prijateljima i kao što se vidi interesovanje Sjedinjenih Američkih Država posjetom, prvom posjetom u ovom regionu, trodnevnom posjetom ambasadora, veoma važno i veoma, da kažem, dobro iskustvo i za nas i za sve učesnike koji kreiraju politiku za ovaj region. Mirdita, përshëndetje përfesuste medijave, ishte knatësie veçantë që në vizitën e parë sot kemë ekselencën e ti ambasadorin e shteteve të bashkuara tu në Bujanos, vizitën e parë që i bënë në rajonit Luginës Preshevës, vizitën treditore, cilën shprej interesimin e vetë dhe shteteve të bashkuara për gjendjen e përgjithshme në këtë rajon. Ne diskutuam për çështje të rëndësishme që ka të bëjë me komunitetin ton, me çështjen e njohjes së diplomave, me problematikën e arsimit, me integrimin e shqiptarëve në organe shtetore, me zhvillimin dhe të ardhmen e zhvillimit ekonomik të rajonit dhe sigurisht me ndërtimin e stabilitetit në këtë rajon që është i rëndësishëm. Është shumë e qartë se Lugina Preshevës si një rajon që gjendet mes shumë shteteve ka edhe mund të ketë ndikim në rajonin më gjerë, prandaj rojtja stabilitetit është një detyrë parsore gjithë neve dhe shpresojmë që në këtë detyrë të cilën e kemi dhe këtë sfidë që e kemi, prezenca e drejt për drejt e shteteve të bashkuara në këtë rajon është ndihmësa më e madhe. Ju falenderoj. Ambasadore, thank you. Thank you very much and thank you Mr. Mayor for welcoming me to this wonderful city. Hvala vam i hvala vam još jednom gospodine gradonačelniče na dobrodošlici u ovaj divan grad. It's my great pleasure to be here in South Serbia. It's a very important region of this beautiful country and I've been welcomed warmly. Drago mi je da budem na jugu Srbije. Ovo je veoma bitan region ove divne zemlje i ovde sam dočekan veoma toplo. The challenges faced by South Serbia are very significant and I appreciate the approach that the mayor has taken. Izazovi sa kojima se ovaj region susreće su zaista veliki i ja jako cenim pristup tome kakav gradonačelnik ima. And to be involved in an active dialogue with Belgrade is an important part of that. Važan deo toga je i aktivni dijalog sa Beogradom. And to take a decision to be an active participant in the electoral process. Takođe u to spada i odluka da se aktivno učestvuje u izbornom procesu. We recognize the challenges that many people in South Serbia are facing have relation to the economic difficulties. Mi prepoznajemo brojne izazove u ekonomskom smislu sa kojima se građani Juga Srbije susreću. It's our view that economic integration within the region would be a great way forward. I kako mi to vidimo, ekonomska integracija ovog regiona bi bila sjajan korak unapred. To be an attractive region for foreign investment, there needs to be a predictable future. Kako bi ovaj region postao primamljiv investitorima, on mora da ima neku predvidivu budućnost. So the more stability, the more predictability there is for the market here, the better it will be. I što je više stabilnosti i predvidivosti za tržište ovde, to će biti bolje za tržište.
So what I have learned in my short stay here is that it's a beautiful region with warm people and fantastic hospitality. Ono što sam ja naučio tokom svog kratkog boravka ovde jeste da je ovo divan region sa divnim ljudima koji su izuzetno srdačni, gostoljubivi. So thank you very much for this warm welcome. Hvala vam puno na ovoj toploj dobrodošlici. Hvala. Thank you very much.